Rapet Karbi Longri Amei akong kimang Joysing Tokbi, EM barim, MLA barim Dorsing Ingti, MAC barim Biswa Sing Rongphar lok, mangteng hoi rapet, Nelitum Karbi Jutang Asong nangchetoi dun ladak lam chari abangpi lapen abangpi Kamsing Hangcho pen Kasang Terangpi chenglok mangteng hoi rapet chiti. Nihangdun siri ahavar angkang arlo rong rup pen kevang, rong asar, rup asar, asapi, ahabriti, riso ejang pen jun pen sapo, kechepate ako tum bo tum, lapen jutang ke ngon tik, akan biara. Aphrangsi neli lapen Karbi Jutang Asong PMI ahin pen, jutang ke ngon padon, nang padon itu, padon. Khei kithi kereng ke lammet aphansi kikiji. Lasi ilitum Karbi akhei pirthe sining dun an dundun bom nangji pulo tangte, ilitum ajutang kebar, ilitum apun ke sumpot. Lasi pini ilitum hai donglo. Karbi Riso Nimso Rong Aje non nangkeleji suri hini ra ingkoi ra phli aningkan nangkedukduk pulo tangte, bokep angdeng mate siap kami kachu pakalong polri akan di kachu polri Taralangso aklam along chikon lang. Angthun chimit mepin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan bokep angdeng akan angdeng pen ilitum matha pate vaidam pulo tangte, non kai kini along inut akai ason an apta pulo di program berita. Lason ta thak kam kresi pini havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame ingdeng thomkep ra isi an angthun chimit mepin pen nangpalong longlo. Inut amonit amahang kekek pen kapal iso, iso se mek, iso se mek en apa ang non, gitu havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lasi labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang pharo kre sirkep ra throkkep ra phli aningkan Rongnihang Karbi Club achatai along akai Roying Hi, Jonasing Terang, Lawrence Teron, alanglitum labangso chepaduk pen Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang pathek. Labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje ajok pensi pini amahang ilitum along tine dam sedame ilitum apindeng sumpot ilitum theklong. Ilitum ajutang jubab kachepaklang. Ilitum ajutang ajubab nangkangchu asonsi. Lake ilitum akai Roying Hi lapen Dunse Timung, Jonasing Terang, Lawrence Teron atum aphan ilitum churu ri. Lasi neli pini uji aphan neli ning hanglo. Neli pini ilitum along lam chari atum bo paningjelo na. Sa pithi he pen neli tham nang bantu kala hanlo. Non nangkeleji ingkoi ra phli, suri hini ra ingkoi ra phli aningkan, bokep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje ke, Rong Aje ke luma kali. Labang ke ilitum Sertalin si kartu katalon ponji. Halabangso Sertalin kartu katalon ponji aphan kacherap pon pensi pini ingdeng thomkep ra isi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje tame talon pon. Neli Rong Aje bolu maga kali pu neli pudam ke lahelo. Ahok lo, penang an nelitum aphan ketok pen tame, di chetong balok pala ho tame di kethan tame. Karbi Riso Nimso Rong Aje la-an aningkan nangkep nangkep ta pida kopi apotsi pirthe adang along kethan dun lo. Pulo penang an Karbi dolo ahok lo, penang an dolo. Sedang itum tebok het Hornbill Festival nangpang kalbat. Si Hornbill Festival ke itum pen pati piklang. Tapi memang pirthe achatai nang dolo kopi apot lo. Lahai alam nang sudah hanam lo, penang an alam lo. Lasi lahai kadokave pen nelitum matha pate roi si lahelo. Pene non nangkeleji labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin kartu katalon pon ahut, Ilitum Bharat adet a-Rashtrapati, India adet a-President Droupadi Murmu aphan alohi jarpi kehangji aphansi ilitum tiri amei ahin pen chesik ponlo, cherai ponlo. Kacherai ateng kedamtang April chiklo tarik 8 arni ilitum dak Kohora along India President kevang chetongdun longlo. Chetongdunsi alangli Serta lingka tu kata rono ho nangchetongdunji pu alam chat nangpidunlo. Lasi puthot nelitum, itum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akhai Tuliram Ronghang pen chingvai dule thotsi. Athe Karbi Anglong Autonomous Council lapen state government atum akecherap ave pulo tangte India President nangkevan kel ko nangkedo ikili. Lasi ilitum akopai ta kemelo. Dak ilitum Assam a-Chief Minister akhai Himanta Biswa Sarma sitame nangchedondunlo. Selang selang pinthatlo. India President ke pavangvek lonang, India President vangvek nangji pulo tangte. Athe election ta nanglelo, MP election nanglelo. February chiklo bangke pulo konda pajite bokhet tahai. Akisung dokogi. Si India President vangvek nangji pulo tangte nanglitum chingvai pen nangji dekroi un pulo tangte. Rong aje bang aphrang vangchet un-e jima. January along puson te free po. Itum ta nangcherap nang pame po. Pu laso ateng pen itum KCS angbong itum chingvai dule thotsi. Alangli nangpinthat, nangchingvai ateng pen itum laso atengsi. Ya, jalo, ya, koi chiklo tarik 12 pen tarik 19 alang hajin itum KCS pen itum. Lapen India President alongsi kevanglo, pulo tangte halabangso arni pensi, ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke, is international level keleji aphan, hadaksi angring abang atovar abangke, itum thek longlo. Athe India adet a-President kevanglo, pulo tangte lake international program. Pirthe adang amonit si bang nanglangdunji. Je pini India adet a-President abangke Taralangso Karbi Riso Nimso Rong Aje alongsi alohi jarpi abangke tangdun. Lasi neli along tin kachingri abang lahelo. Nanglitum ta dak pen ta nangchesik nangchelangdun nangpo. Dak ne Dhansiri ahavar alo, rong alo kedo ariso ejang sarpi sarpi alo. Ilitum a-President kevang ahut, ilitum arong aje klar-et pen kepachunji aphan, mesen pen kepachunji aphan, nanglitum rong ro barat atum nangcherap nangchedunde pulo tangte, KCS Central Committee kabor-i tum jokki chunche. Lapen halabangso ahut riso ejang jasemet pet, itum ya riso ejang mani ning ko nangchedunde tang lahelo. India President kevang ahut ke akan alongsi plang lo bang patu lagi. Theklong lagi. Atum komat hari semar atum hor kangri bang thor thar. Konane kechok amat lum malum dokok. Pulo tangte halaso si international ke itum kali ot nangchingri. Si halaso abangke non pen itum chethan chingri komon lo na. Lahenlo neli thek pen nangtum abangke. Lapen puthot neli pen nangtum abangke lahenlo kedamtang aningkan ilitum a-CEM along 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 se pang dak kondo. Je kevangji aningkan havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman un-an abangke tangka panong pon. Laso ateng pen nelitum chingvai chingsai si, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen CEM akabor-i, CEM sahab akabor-i ateng pen havar amei tin aphan ta tangka nangkapahai dolo, lake ilitum MAC approach nanglelo. Neli chini, dak ilitum MAC kepaduk pensi tum ladak kadokave la-an alir along kedo abangke neli thekponlong. Lasi chethan ponbom lonang, chingrum ponbom lonang, neli lamthe biling lo. Kejutsi abangke lahenlo, pirthe sining rudi tegang, Karbi akhei ring long nangji pulo tangte, itum alun, itum alam, itum aporom, itum aputhi, itum ajutang, itum ajubat, itum apindeng sumpot, itum amekong krakso, itum ingthur pon nangpo, pachingthur nangpo. Lahelo neli kejutsi abangke. Kejutsi abang ningduk abang lahelo. Kai kai aningkan Rong Aje along ason ahut kali. Itum kadokave akopai kadang lason den. Pini Bidinath Rongpi aphan ason theklongledet. Pini Joyram Tisso ason ilitum theklongledet. Labangke ningduk ningduk no. Athe nihang donsuri akethe ke jutang aning kota. Ladak nihang donsuri alun pen amatsi ladak Nihangdon Tuli apirthe a-ot adur pen nangkeklang. Lake labangso alam kali. Nihangdon Tuli alun kajulonglo pulo tangte, lapu ilitum Nihangdon Tuli, Hanjanglangso, Balipathar, Japrajan, anatthusi amohor nangkangkang. Lapuson alun kabuche atumsi pini ilitum along kejulong lo. Pen dothulang non Arnam akanghon pen Jonasing Phangcho abangke ilitum angbong si dolang. Alanglitum alun alam kabuche Karbi akhei aphan pinangan ardi pilo. Alanglitum asonthot mangke kumi ave kimi atum kecharlidun, keklem kepatibidun, ji aphan si neli ahin pen ke chunumi tekanglo, si ove barim lapen ove kimi angbong chephan chemungsi khei ajutan ingthur pon lonang,